ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯜ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯅ "ꯎꯁ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯐꯝꯃꯤꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯍꯥ ꯆꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ." ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯒ꯭ꯔꯥꯛꯇ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯒ꯭ꯔꯥꯛꯇꯤ ꯃꯅꯝ ꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯈꯨꯠꯅꯝ ꯊꯤꯝꯅꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯒ꯭ꯔꯥꯛ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯍꯧꯋꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯣꯔ ꯃꯅꯝ ꯁꯤꯃꯒ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯔ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ? ꯈꯨꯅꯝ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯔꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯠꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯅꯕꯁꯤꯗ ꯇꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯪꯕꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯏꯍꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯊꯥ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯏꯗꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯂꯨꯔꯦꯗꯣ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗ꯫ ꯎꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯋꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯇꯣꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯣꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯠꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔ ꯀꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯣꯡꯎꯞꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕꯈꯛ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯦꯟ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯂꯒ "ꯍꯣꯏꯗ, ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯔꯒꯦꯗ꯫ ꯃꯧ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯃꯧꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯕꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯀꯣꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯤꯕꯒ ꯐꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯜꯂ ꯀꯣꯏꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯕꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯨꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯕꯗ "ꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥ ꯏꯪꯕ?" ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯃꯅꯪꯒꯜꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯔꯨꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯪꯕꯅ ꯇꯞꯅ "ꯏꯁ, ꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯎꯕꯗꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯤꯟ ꯑꯝꯇ ꯌꯣꯠꯀꯦꯀꯣ ꯏꯉꯦꯂꯩ." ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯏꯪꯕꯗ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯏꯪꯕ, ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯄꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯄꯁꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯌꯣꯠꯀꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯗ." ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯏꯪꯕꯗ ꯀꯥꯏꯍꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗ "ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯇꯥ ꯏꯪꯕ, ꯀꯔꯤꯕꯨꯅ ꯐꯖꯩꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯣ?" "ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯐꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯌꯣꯡꯅ ꯐꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯖꯔꯣꯏ." ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯨ ꯌꯣꯡꯒ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯪꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥ ꯏꯪꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯣꯡꯒꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ?
Nate, I didn't quit it. I know the Atiba Nupina, Pana Pazana Semlagano, so Pazoka Sierra Hibagi Wani. Oh, dying Mase, siding Ibra. Guide no eat it. Like Kaigi, Imana Singi, Upambi Makonda, Moimako never singi, Mamingakuse, I wonder, Adam Hide. I call like Gaida, Moimako never going to be singi, Upambi, Kongnang Pambida, Mammy listening to. I never done Ingeli. Ingeli do Matomda. Oh, dying Mase, Moili Gaida Gadi, Masak Maming, Adam Chat Bazani. Ado, a single party oil. Madam Libanungai do Pakangni. Iwasu, yum the twin elevenati. Dying Bada. I get a wow, Madam say. Kaidoki. Dying Ba. Kungusiam Pazi. Oh, Nung, I could say, Targa Pumgaro. Pamoye, see, Lautoraki. Ingele do soy lawi. Lautoracano. Panic the Kungumanam Namoni. Oh. Pari to the Ingeli. Manam Budinam Loita, I know so, the side of Tolaga, Yin Crabani, Madam Sien Germany. Ingeli do Matomda. On Tokmanidako, Sinupase. Ta Ingmase, Kong the Lapuna draw. Hoi, Kong Lacta di, Panela Oiro. Sumhang money. Ado, me lam teddy, Kong the Trabasiaba, Kong what like a toba, Kangkong and Nipanba, Kainomato Ehi. Ingbadu, high pay canoe, Aduga Ingelata. Cycle go money, Madu Ingele. Agisu, a missing crabani. Manipur hit Europaga, Manipur the cycle to Muse, I know how we doing. Oh, dying Base, Silgadi, Yampai Zanini. Other dying ba, Ibu, can be said in a haladra. Ingbadu, Ingele no fate on the Yinglaga. Karisaning Ginumbo, ha. I know sunning Malay, Ada. I call like I did the Panglui. Oh, Guino. So I the Pangdredi, I did, could I the Gilly Pisadeva? Pakito money, seal in a piramo. I hate them later as Zereki. Ingbadu, Matom the Kali. Magisi, I won't degi, Tang don't live a guide or Male. Oh, Nangu, Dubaka Piramo Hino Ingile. I hope a gay, Loina Piramo. Ingbadu, Makoktu, Masam Chaps up Yungi. Ing Mudula Wide the Piraga, Masam the Nantai, Ingelena. Karitorita Ingba. Ingele, no Musur Browsing. I cook the Kainum Tarakibum Toy. Kainuta Ingba, Nusaya Kaisari City, Kaidi Nono. Ingbadu, Purikau to whom lega, Ingeleda, no Fedaraga Amo. Seal the Piraki, Ado. Nangi put a lega di Soko. Nang Haibusu, any Yarapanina. I have Sunan Yoko. Yada Basari. I know the Siak Haibaga. Sat on Tolakadoni. Ingbaga Ingelegadu, Lambiki Matai the Pamlega, Warisari Badu, Ingelegi Makubo Komaina, Tongagi Wang with the labor, Pukri to the Ising Sopa Tolakbada, Labna Ui. Komaina Ingelega Ingbaga the Yinglega. Oh, the Gisibu, Ingeli Natrane. Ganagano. Mana, Warisari Nupan Hasina. Mitsisu, my exing Ubangam journey. Jungle hit the ying. Komai do Ingele them when the Yinglega, Ising Gondo Yalaga, Tapna Lakpadu, Ingman Urami. Gonano, other Ising Gola Mayalaga, Suptolaga Jangasina. Ingele do, sat down like Toklega, Komai the Yingi. I quit don't need it. Me him the Ubiyari, Jang Zang and the Gang doing it. Don't yin doing it. Dying ba, Agolo, as I hope to Lucy. Marina, inabatandanan, Lisa Rosani. Oh, yaine, Jalaslo. Komai do Palasangna, Ingbaga Ingelegi Matung Inaramlaga, Waratana Lehori. Numitang Wairam, Ingeledu, Asapwa Taptakai, Jerang Kaudi Yalaga, Mayum the Jangla E. Komai do Mongol the Pamlaga Labor do Ubada, Ingeledu, Migi in Kolumda, Guiraga, Maning Tong the Gimung the Jangi. In Kolmapumo Amana, Ingele de Yinglaga. Carino, Sigi. Ingele Sinatori Basina. Sambase, Little Maline. Pai Kangi Pate Kangi. Numidang Ingbadu, Pamung the Lonely Hiplega, Ingelegi Wakal Kali. Maga Pamina Rimikupto, Ingele se. Moni Hibago, go. I call it at Mina Ringai, Man and Wanda, who ran Ying like a nopado. As
Ingbadu magi purit khawda amuk koima maraga. Mana ngase lahubadu lupa kayano. Ainadi sanbi mapido yolaga sen paiba sari. Hoida lawninga lawza sanuda. San yolaga nupida sel piba kaisisu ina khunma singini kaino siso. Ha. Ingbadu longna hiplaga matomda pangnokta nokpaduda ingbagi mamana awanglonggi kadagi. Ibunga nangbu manglaknariro. Ha. Ingbagi mapakullana. Ay bunga numidang sida kigalakano ko tumba yaroi. Ingbada no palepaga. Ibom sa hoide saluge. Maga kari no tana hobuna phani. Mau oirasu yumda pusila dawni. Numidang ingbadu ibom sagi yumda lai. Haujik ingbana phamlibadu ibom sagi phamungdani. Ibom sadi phaijuptu mangak phawa supaga ingbada yenglaga longni hibli. Ingbasi ibom sagi phaijuptu haifet chinglaga makhongdu omsili aduga khongrai chalaga kuudu niklaga ibom sada yengli. Ibom sa su ingbada dum yengli moi anidu phana koiri yengnaraga lairibadu ibom sana tapna. Ito nangna ingeli du sienbada masa anido yauradi kamdauba. Ingbadu makhongdu nomlaga puninga pujarsano ai ke mo lawdi. Aina po suisa mana po pura suisa isagi sangakta nito. Ibom sado wangangdana ingbada tumina mo yengi ingbasi ibom sada yengli. Somda ingeleidu maningda kon phenglingai makuba khomaidu maifu mapairaga ingelegi manakta thammi. Hai ibema nakutu ingni isingdo lumbu salaga kono phengune. Basi maifu siyarani basi tekzaruro. Nasado inghanganu phate yumsida aibu senabiriba aigi tengpanglibase nangkhak ngairabani. Nangna nakiba thokladi aidi wagadoini bema. Tomal haire karamba matamda yumda halakani haiba tamba ngamdeda. Karigumba aina phamungda naduna leng otpa ngamkhidabada aibu yingsinbigadoise nangna khakni bema. Nangna bayade koi bema isu ani dudi tumkhrabara. Tumkhrabani bazi. Nangna ngasai nungthil leitaba matamdo isu thoido mama kauraga yam kaplambani. Maning mayada kaplaga nang yam thirammani. Phare kondo kabak phenglaga pusilo ko. Nangi thabak loidri phawba ai nangai biganida kigano. Ingelei kondo tapna sami aduga makubo khomaida yenglaga matomda khalli. Aina ngasi tawribase chumlibra karisu khangsadaba aibu hek poksabi masago khanjariba halsibo awaba pigadoribra aina karigumba aina yum painkraba isani sina numit kudingi thongalda ai halakpa ngaiga toira langpuida lairiba aigi ipuroibana aigi pautabada miramduda kari oikiba karigumba khuzin kunando amadagi ingbana ise lisabini khalaga chense haraklaba aisi mauni iwai puroiba isa lairi haigadoribra natraga atopa kari karama pambai sisinaraga mangonaga aina thokani. Aina toriba thabakse yamna langadori khudongthiba nangdringai ingbada asengba loina haidok hawna ai phani. Ingeleidu masanupa ahal amadi masanupi atomi anigi manakta hiplaga masa anidu onduna amuk yengli aduga masanupi atomi do kolaga punsise yamna laibai khalle atubu basi khutki pambaidi ai oiram laiba kasida khangi aina piklingi mata itomta laiba mikup khudi ima kauraga kapkibada ima bu kowduna imung sinba thungna ima thikibada ngasidi no honana aingona niksingaleko isato nangna. Somda ingbadudi ingeleidu anirek suba unabada chelage haibagi mawong amada ibom sagi phamungda phamlega khu niklaga leikre. Ibom sani ingbada ito khu nikanu phati phamung sina makhong setabaga throk nomi wakhal nungairadi khu niknabani to
nang hayeng do noi nauksa da hairaga inge leida jabau am pelu cho jabau da ai hauji ira thamamage kari nui ta nupi da sel khar piram laga chelage ta haidu ba koina roisi tokna ra se hairaga nangi sel do handoradi nang chopsani he yerai ta sel dudi aina pibu sunatana mana lahobani ahan bu nabada sel nirak paise mana aise magi nupani khalabani magi mitye momon mino aibu pokpiba imana ba punsida amukta yengbirak tringasi phawba unaba chatlaga mana oina asai phau sasi gaina ai khutgase tap launa pairaga chingkalaga pui sidabu koina de hagi hairo masu ai ubda ngawjani ingmadu manakta lairama chema lamaga ingeleida pinaba kari karino iba hokre ibom sadu wa ngangde manaton phawba phaisuptu khumlaga ingmuda uiri uiri yengli nonganbaga ingbagi nungsi paujel che ama ingeleida phangi ingbagi nungsi sebaw marolda asumna iri ingele nangu unaraba matung ngasiga hingse nonganba ngaibada anauba mapok amamo pokpa ngaiba gumlido ahingase yamna budi ingi ado ai phaisu suptana tumle hujisu ai tumde ingele ai nangi nusi se baw iri ingele di ingbagi sithi du paraga pakhatpagi mahut nokthore e ingele du sithi du makha yenglaga karino mane iri sibo nahan gi se baw do mane boiramoi phanabu nungai makha pathage ingbagi nusi se baw du makha tarakpa marol ingele na mu pathai nangdi indru ingele ningtham thagi ing bhai basisu ing haiba wahai sin hawi aduga aigi mingso ing na hawi nangi ming ingele su ing na hawi adu itardi ekhoi ahumse ing na loina hawri ningtham tha thada ekhoi ani ing na hawba ngakta khangna halle ibani se yam chanare ko ingele kari numita amu unasige janabi nungsibi aidi nangse laurge haina uyung dona chap yung nalib ingele du ingbigi wahi sing makha sumba tharaklaga marai baktu humang thorai wakhal nungai tok putambada sa ole ngasidi punsigi ahan nungsi ki bimaga kainarabatu chahi kaya angaw buhui amako lambi lamhangti hingki ai chahi kaya ahing tumkhide numit masing thingamdana chak sakhide ahing nungtil magi mingsolaga kapki manglan ohenbiyo aigi thogdok se haiduna nungsiba semba lai mangonda kayara kapla gai saki adubo taibangda thokpa thogdokpo karamba laina manglan ohenba ngamgani lai thajadaba lai ningdaba ai lai korga kapki matamdo magi mateng niki punsida nupi haibase thajaba thamlujabatu ngasidi nang thingnare nangbu thamoi sengna isadagi sehena thajare aina su khangle nangna ibo thamoi sengna nusire haiba aina na phamna thamliba thajabase nangna manghanbi ganu ko ingele karigumba aigi thajabase nangna manghanbi bataraba mikup adugi to ai malemse thadokhi basu yai maramde ai itomte hingauba yamna wai ingele du ingbagi aroibu wahidu pabada mamitagi mapi tare ai nausik tawdu iskarido ibom saga hana muktu unabana ai phadok male ingbase yumdiga lakto male arim thoki silga lawzaram ya oiba ingelegi manakta masanupi atombidu sanapot ama sanaraga phamli aduga ingelegi mamangdana ibomsadu angangduda yenglaga tumina phamli ingeleina ibomsada ta ibomsa wagamda ngangaroidra ibomsadu ingeleida tapna mu yengkhalai aduga ingeleida kari ngangsi khalineso adudi yumdagi khalau yadra ibema yumdagi khalagani laisi nang laisiga kumduise zanadri adugine mu khalisi aina khalubana ingbado nanga nushina halaga nupise
khara yamna kainahalaga magi mamangi thodokto kaukthokhange silubani. Kainu Taibomsa nusi maisakpu nupi masing yamna kainaraga phabra harisiba. Phattadi kaino nganu yensu ahanbadadi hatpa yamna kidro ado toina sumhatsiladi kiraroi. Ai sojikti nganu yen hatpa kibidre. Inge leidu Ibomsada yam sauningna yengli. Ibomsana sumain tawdana ingbusu nupise pangkoida kohelaga sathi sathi mongna kainahalaga magi mapunsigi ahanba kainakiba nupido kaukthokhange tawrubani. Aduda nangna khara hinjiludana madi nang lauranina khu niklaga leikre. Is aidi koina si haibagi wani maga nushinage haikibadi natidana Taibomsada. Karino ingele nangna haridubo koina baga nushina baga manadro haise. Manade Taibomsa koina ba haisina matam lenbaduni aduga nushina ba harisina kona launa lainabagi mawongduni mariduni. Aigi sidi taingbaga koina bani. Ihe aidi adu khangudredo adudi noi ani nushina jingai koina ringai sida tokna horo. Masigi apangbu nupa simadi kalhauningi. Ain thakli langse soiradi matomta amuk si leiramni. Aduni Taibomsa na taingbado ingini tu mauni masani leiramina khangdaba sarga haibiru. Ibomsadu ingeledi yengi aduga nokthore e. Ingelena phaginati aina haise Taibomsa. Phaginati ne aina noklisri bema. Ingbusu nang mauni. Nawana pureba nasani lei loina khangmani. Nangdi aduk yamna phajaringi mathaktuda tap takhe kesilaga maga unarura malene. Nangi nupa sumi minokado nuksilura malene. Adudai ingbado mullaga inakta lakpo oiramine bema. Is adudi kamai tongni Taibomsa. Ai phajana mukta themkhiki ingbado yadi yadragana nangi nupana khangkre. Hujik aduna ingeleido magi nupana alangphoida pukre na haijala loire. As Taibomsa taingbado adu mahairaga ngaudan sakradi. Ngauride kaiso nong makha unaraga patte kekting nushikadaba nate manana. Nangi phajaba namai namituda yam pamkibagi wa oiramni. Nushiba kainaba minabu ngauruga chatpai wani. Nong makha unaraga koinaraga ngaure kaidudi mawa lodi ngauni ngausano chalwada. Ingelaido khangpre khangi. Ima ai chalo hairo Taibomsa. Ye aisu ingmuda sawrini kaino. Ngahaktaga phamkisi. Ingeleina Ibomsada iwayumda leite matam lenphom khangde itumta leiba wayena matam leluba ise awaba tarado hojikti ai ta ingbada kappaga hekta haijarake isani se manhakta lephalaga yarani nasani do phau lawni na wasakrabani bimamati ingeleido tumina leikre numit nini leiragani Ibomsana ingba unabado ingbadi isusuktana tumina phamli. Ibomsana ingbada ito nangi hanba kainakibu nupido masak thidro. Hoi thi ito. Athibaduga kainaraba matungda natro masak matok phajabi amamuk thengneise. Hoi adusu chumi ito. Adu kariguma nangi athibido kainaramdradi phajabise thengnaramgadra nangomta khumawni. Thengnaramoi. Adune ai naise handaki sisu kaina tho sini ai nai dusi ingele se mu kaina tho adu ordi mu ingele dagi hena phajabi nupi mamu tengarani na phagi yam tala kanu de tho nushi babu phagi parangi mongda Ibomsadu ingbada haijinda naga noksili kari ba nushi bai ba nangbu ingele se nushiriro nushiradi kapto bunne mana thamoi soko waye mairakpada nang kaptoni. Ai nanga kaina banga moi kaina kaptoni ne. Nang hauji aungda kapaune. Nang ingele gidama kapangama ba nang ingele nushire. Kapangam draba nang ingele nushiba natre pambo idoni. Ingbadu Ibomsada cheplapna yengi aduga kutumga taraga makyatu chiklaga. Hauji aigi thamoida phauribuse kapningba nate ingele se aigi oidaba yade sini. Magi
bup bup lawa saban noirap sanglap tawi maithong khoihidagi hena thumbi khonjilduni ai yoi khalibasi hojik aigi mita ingelegidam kapnam pimta yaudi aini ising phana thaknasu korphu ma thaknasu magi damu pidi sukta tararoi ai hojik chak phajin sari phajina tumli maramdi sak phajana ba mana ai hena pamna ba aduga sallabani lerebasisu yonthoklaga isani dugidam aina ingeleda sin marang kaina piba horani ibom sadu ingbada yenglaga matomta magi sibu makok chali baidu ore chala natraga pangi ba kaiduro wari si phajin sanaramaga akonbada phagi ekta tari hanadi sumain torom damni se lawtrobi mamido kaina badagi tawki malise lawtrobi dudi masu phanglamnani aduga mani sida sonu zuraga le adaidi aina nupi tak tak khangna laga pangkai da kaina soiroina ingba tabraina kaurise yumdhalaslo atokpa nupi ma koina tawsi manasu nupa leire masa mawa kaina bangamlaroina sieng harekledana law yumdhalasi ibom sado haugatlaga ingbada yengi ingbasu phamna ibom sada yengkhalaklaga aroi boina ai ingilega amtang na haloita ingbudu nakal da leithoklaga magi mit anidagi lepal leitana tarak liba pidu taithoklaga taramdai korongna loibising sangmarumda kekulo libudu yengli ingbudu korong numita yenglaga makasai anide sintarak liba pidu taithoklaga matomta khali thamoida apamba phorok libase nungsiba horok lamdai gini ingeli taibumi amatana apamba yaudana nungsina kiba leitabani tungna kibasu leiroi ngasi thamoise yam kana chongi mitki pisisu taithok lagi hena tare ingbagi thamoigi maroldu chinba yaurai khonjal tholai aroibu oiregi khankhre nangna kanagumbi amatada yetaba nangonda siyalaru aigi thamoibasu wahallaru gaugi gaungjarkra sana wakalse adubu aigi thamoibudi amukhana otkraro ai amukhana otkraro ingbadu higi kaplaga haugalai aduga ibomsagi mangthana tumina chatki ibomsa su mamitagi mapi taithoklaga ingbagi matung inaki numit nini humnigi matungni ibomsana ingbaga ingelega unahanbadu moi humda sa singju yonbi hanubi amagi kaithelda phamli ingbadi ingelega noklaga yengli aduga ibomsaga ingelegadi ingbada tumina yengli ingbana ingelegda noklaga tapna aigi punsi se yam tolabai khalure adugadi mau phawba koiba ngamlame ingbagi yamna thajadaba phagiduda ingelega ibomsaga do kana nokthorei kaithel phambi hanubidudi cha lona lona khangpre khangi is aidi cha sapuse kawdena maithakta gilamaga noida langsilaki taruredana phare makha nokzaro ingelena ingbada ado ta ingbabu karigi natomti legadoino nupi phajabiga chapmanabi leisabi mapini ibomsana ingeleida koi noise ingele nangi phaiboka leibraise leite da taibomsa aiga manaba nupi ta ingbagi pini haibani ingbana hojikti mira simbibu nupi ai koiba kizare ai isanam thijarage taibomsagi khutjangbase okle ngasidagi ingeleisu itay makorodongni ingeleina itay madi korokanu hinangsu ingba itay makawdari aigi nupi ihe chindabu yakthokre itay moina korageda wakhal khara onaba natrani bomsa ingeleidu ingbadi yenglaga matomta khali onthokpani dako aigi wakhalse asuk yamna samamise aina kaphaliko ingbaga ibomsaga ingelega cha hotel da phamlingai lapna nupa ama khaw asawba ma yalaga lai aduga nupa do chatna masin melaga loridana lambi sidi upuna mai kase yong malamani ingeleina uraga pamroina ise
Isatonga abungogana uraga mapa masak khangloine ise. Isatongi sanapotuna kadaida mu yaukre. Horen sanapot lairina hairaga yaramdadi kapkidoini. Tomaldu ingbaga ingelega ibom sagana phamlamba sa hotel da changlai adubu moi ahumdu leiramdri. Tomalna chayon bihanu biduda nokmi. Imabo ingelegi morok yamna saba singjudu yombiroba. Horen ingelena morok saraga kapado aini yenglaga nokdoini. Hoi nangna ingelebu nungsibase nungsidako. Iboktu ingbaga ingelegana unabadu haidokte maramdi Tomalgi thamoi kaikhini khangbagi. Somde ingbaga ibom sagadu mayumda halakpagi lambida ibom sana ingbada. Haujik wakhaldu yangaba natro singdoknarabanina hai taw. Ingbadu ibom sade yenglaga momonno e adubu ibom sagi pakhumde piramde. Ibom sadu ingbagi mit anida amut yengli. Adubu ingbagi mit anida tarakadabagi pina mitpa nangai duna leiramli. Ingbadu ingelena lehuba mafamduda leithoklaga amuksu yengzari aduga makhut oina mitki pidu kaptaba sana lona taithokli. Ibom sadu ingbagi lengjumda nushina kolaga yengmagi loiba naidraba sangkraba lambiduda lepa leitana chatminakhi.